Tar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار." Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e Romzan macor e ruzar 10 din, 10 din, 10 din borat gorí diye, 30 ruzare. Hóde foóila 10 dinor mazé, "وهو شهر أوله رحمة", foóila 10 dinor mazé Allar rohámot zor forat táibo, rohámot nazel óibo, asmanottú rohámot nazel óibo, foóila 10 dinor mazé rohámot zorat táibo. "وأوسطه مغفرة", yar baade mazor 10 dinor mazé Allah Robbul Alamine gunágar bonda ókkolor gunáre maf gorí dibo de. Guná maf gorí dibo de, guná goijjé de ítara gunáre 10 din foijjonto Allah Romzan macor mazé 10 dinor mazé guná maf gorat táibo. "وآخره عتق من النار", ahéri 10 din asé de, 10 dinor mazé Allah Robbul Alamine ze manúic niki boni giyói, jahannamor wajib ói giyói, jahannamor lestir mazé uçí giyói, jahannamor seragor mazé uçí giyói, híndilla maincóre Allah Robbul Alamine e Romzanor ahéri 10 dinor mazé ude jahannamottún fottí din iftar ottór mazé Allah Robbul Alamine Allar bonda ólore jahannamottú azad gorí di felaibo, jahannamottú maf gorí di felaibo, manúic únore jonnoti banai dibo. Yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ó duniyar mazé soddar boinno de, zimmadar boinno de, duniyar mazé mane girós boinno de, zetará gour muzur rakí, endilla soijja rakí, sorkar endilla soijja rakí, ere noukor rakí ere ham gorór, ítarare huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, "ومن خفف عن مملوكه فيه غفر الله له وأعتقه من النار." Ó duniyar mazé malek boinno de, girós boinno de, endilla noukor, sakor, soijja rakí ham goródde manúic ól, tuáñra Romzan macor mazé tuáñra sa soijja ókkolor hamoré zodi ekkán fatol gorí dile, ham no goráito hoódde na, ham gorá, ekká fatol age 10 gónta, 8 gónta goráito, ítarare yá 7 gónta gorádde. Age 5 gónta goráito, yá 4 gónta gorádde. Age endilla 10 gónta goráito, yá 8 gónta gorádde. Ekká hamor mazé zodi hófif gorí, ekká fatol gorí do zodi gile, "ومن خفف عن مملوكه فيه غفر الله له." Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ze zimmadar ól, ze girós ókkolore nizor momluk ókkolore, nizor sa soijja ókkol, noukor ókkolore hamor mazé fatol gorí dibo, Allah Robbul Alamine foóila lombor mazé manúic íbar guná maf gorí dibo. Manúic íbar gunáre Allah ye ki gorí dibo laibo? Maf gorí dibo laibo. "وأعتقه من النار." Yar baade girós íbare, zimmadar íbare Allah Robbul Alamine jahannamor oinottú azad gorí dibo, alhamdulillah. Ótolla onora Malaysia, Saudi Arab, Australia, America, oinno zagar mazé 10 zon, 20 zon, 20 zon manúic loiyóre onora ham horos gorór, onorar ham goródde báiyaindóre, ó báiyain, tuáñra ruza raikkó, aijja tuáñrare añí cútki dilam, ettún fatol gorí do. Endilla góntar mazé hamor mazé ekkán fatol tatol gorí do zodi gile, ene Allah ye onore foóila lombor mazé onor gunágin maf gorí dibo, yar baade Allah ye onore jahannamottú halas gorí dibo laibo, jonnotor seragot tuli dibo. Yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "من فطر فيه صائما كان له مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار." Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde ze maincé niki "من فطر فيه صائما", ze maincé Romzan macor mazé ruzadarore iftar goráibo, ruza raikké de uggwá maincóre iftar gorái faijje, "كان له مغفرة لذنوبه", Allah Robbul Alamine e bonda íba yar age zedún guná goijjé, Allah gunáre maf gorí dibo laibo, alhamdulillah. Yar baade "وعتق رقبته من النار", Allah Robbul Alamine íbar gordanare hóde jahannamor oinottú azad gorí dibo laibo. To manúic uggwar guñça ga jahannamot dibo, gordana gan no dibo, en hon asé né? No. Yani gordanattú more guñça gare Allah ye manúic íbare jahannamottú azad gorí dibo laibo. Yani manúic íba jahannamottú azad gorí dile manúic íba ki? Jonnoti. Honnúare dedde, zibá niki Romzan macor mazé ruzadar ókkole ruza raikké de ítarare iftar goráibo. Ruza raikké de ruzadarore ki goráibo? Iftar goráibo. Ek lombor mazé kúckobori dedde, manúic íbar guná maf gorí dibo. Dui lombor mazé manúic íbare jahannamottú azad gorí dibo, manúic íba jonnoti. "وكان له مثل أجره من غير أن ينتقص من أجره شيء." Hóde yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, tuñí ar uggwá maincóre ruzadarore tuñí ki diyó? Mane iftari diyó, íba, mane íbare yó, ze manúic niki ruzadar ókkolore iftar goráiye, íballa te uottú hoiye guná maf gorí dibo, jahannamottú azad gorí dibo. Ze manúic háibo, morottu ók, maiyafua ók, ze manúic háibo, íballa yó de ajor yián. Íbar mane háibo de zibá hoiya asé, íbar gunáre Allah maf gorí dibo, ar íbar yó jahannamottú Allah ki gorí dibo? Aza, وكان له مثل أجره من غير أن ينتقص من أجره شيء. Mane, hóde íbar, hóde añí Allah, bas kiyá oinno maincé iftari dile háito no sa, hóde añár suwab zaiboi, añár neki zaiboi. No, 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 no. Tuñí háiba de yíanor mazé tuáñr yé hédun suwab Allah ki goríbo, boccíc goríbo, tuáñr suwabottú honókkan homi no óibo. Yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, iín te ruzadar ókkolore iftar goráile suwab iín asé diya. Zodi ruza raikké de ítarare fet bóri hána hábaile keén? Yíanor babote hoódde, ومن أشبع صائما سقاه الله من حوضه شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ze maincé niki hóde ruzadar ókkolore fet bóri hána hábaibo. ومن أشبع صائما, ze maincé Romzan Córifor ruza raikké de maincóre, ruzadarore fet bóri hána hábaibo, سقاه الله حوضه. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde Allah Robbul Alamine manúic íbare, hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Hóuse Kóusaror ki banaiyé? Zimmadar banai di félaiye Allaye. Kiyamotor din Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hóuse Kóusarottu faní hábaibo de. Hóde Allaye manúic íbare hóde añár hóusottu hóde, mane manúic íbare yáni Hóuse Kóusaror faní filabaibo. Mane, لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Kiyamotor din beci gorom óibo. Bel matár uore óibo, zomin tamarar uore óibo, eçe faní taní no táibo, bot gas gum gas ziraibólla no táibo, manúic ókkol dor foraibo de thaimor mazé, maincóttu beci fanír tira laibo, maincór zil foijjonto nela félaibo fanír tira asé. Hé thaimor mazé huzure hoódde, añí hoódde, añár hóusottún Allaye manúic íbare faní filaibo de, ze maincé niki fet bóriyóre ruzadar ókkolore hána hábaiye, hoódde manúic íbattu kiyamotor maçor mazé ar fanír tira no laibo, yahá tok ki kuare jonnotor mazé guli goi faribo, alhamdulillah. Manúic íbattún e duniya, kiyamotor maçor mazé ar fanír tira no laibo, ó Hóuse Kóusaror faní filaibo de, íba loiyóre kuare manúic íba jonnotor mazé golo foijjonto, hoódde manúic íbattu eçe moidane hácoror mazé ki no laibo, fanír tira no laibo, alhamdulillah. Etolla báiyain ól, e ruzadar ókkolore iftar goráile hondilla suwab? Ek lombor mazé ki, manúic íbar guná maf gorí dibo, jahannamottú azad gorí dibo. Zodi fet bóri hána hábai faijjó de óile, Allah Robbul Alamine Rosulor Hóuse Kóusarottu faní hábaibo, filaibo. Yar baade ettún foijjonto íbattu fanír tira no laibo, zettún foijjonto íba jonnotor mazé guli no fare. Yar baade sahabaye keram ókkole iín fúniyóre ar dhoilla ói giyé, ó Allah, hoódde ruzadar ókkolore iftar goráile guná maf ói zagói, yar baade jahannamor oinottún ki ói zagói, hálas ói zagói, azad ói zagói, baade beci borkot ola mac. Ó Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi sual gorí, ya Rosulullah, قلنا يا رسول الله ليس كلنا نجد ما نفطر به الصائم. Ai Allar poigambor, añárar bútottu endilla cótti ola, foicá ola en añárar bútottu nái de, zetará niki Romzan Córifor mazé ruzadar ókkolore ekkán fet bóri, fet bóri iftar gorái fare de, eddur cótti to añárattu nái. Ya Rosulullah, e suwab añára no faiyum de nái de, beci perecani óiye sahabaye keram ól. Allah, ya Rosulullah, añára keéngorí suwab ín faiyum de, añára te, añárar bútore te, ليس كلنا نجد ما نفطر به الصائم. Ai Allar poigambor, añárattu eddur tuañguri nái de, eddur osán nái de, ziyán loi añára ruzadar ókkolore ekká fet bóri iftar gorái fari de, eddur cótti to añárattu nái, ya Rosulullah, añára to suwab ín no faiyum. En hoiyé matar huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar poigambor Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, يؤتي الله هذا الثواب من فطر صائما على مذقة لبن أو تمرة أو شربة من ماء. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, يؤتي الله هذا الثواب, Allaye ruzadar ókkol, zetará niki iftar goráibo, ruzadar ókkolore, ítarare zendilla suwab dibo, suwab ín ítarare dibo, يؤتي الله هذا الثواب, suwab ín Allaye dibo, من فطر صائما على مذقة لبن, ze maincé niki ruzadarore ek dhuk, ek dhuk hoóde dud hábaiyóre ki goráiye, iftar goráiye, guñça ek golói no, ek golói somot 210 dhuk ó, eto ek golói no, ek mocók no, fet bóri no, ude ek dhuk zodi, ek dhuk zodi dud loiyóre iftar goráiye de óile manúic íbaré suwab ín dibo. Yar baade hoódde أو تمرة, yátoba uggúa házur gula, uggúa házur gula loiyóre iftar goráiye, manúic íbaré suwab ín dibo. أو شربة من ماء, dud ó nái hábaibálla, házur no háwaibolla hom asón thánda faní loiyóre zodi, ó bái, dor ekkán gorí iftar goró, endilla fúirottú, faifottún faní aníyore zodi ruzadar ókkolore eddúk zodi faní hábai faijjó de óile, Allaye tuáñr amolnamar maze sóab yián dibo, alhamdulillah.